Lonto kudala nayalwa ngetshomi. Ongazange yalwe ngetshomi makasondele lapha azomamela ibali likasisi. Uthi usisi Sisilevu ndiyintombazana yase-Aliwal North. Uthi ndahlala e-Aliwal North for iminyaka ndikhangela umsebenzi ndingawufumani. I-boyfriend yami iphangela eMonti. I-boyfriend yadicide ukundikhangelela umsebenzi eMonti. Ndahamba ndophangela eMonti ke. Ndaphangela umsebenzi, siphangela imisebenzini e-different. U-boyfriend nomsebenzi wakhe, nam ndinomsebenzi wami. Uthi xa ndifika eMonti ndanetshomi. Uthi itshomi yam siphangela emsebenzini oyi-1. Ndayazela phaa emsebenzini. Uthi hayi ke ndifika endlini ndibalise ku-boyfriend ndinefumene itshomi emsebenzini. Uthi u-boyfriend amandihlalise phantsi athi itshomi andizifuni. Andiyifuni into edibanisa netshomi because itshomi zingcolile. I-friendship enda seyirongo. So nje into enetshomi ndicela uyiphume. Uthi ndiqonda hayi ndizomamela u-boyfriend wam unomona. Akafuni ndibe nomntu endihleka naye. Mhlawumbi ucima xa ndinetshomi ndizoba nawo nama-boyfriend. Nabo nokukhweleta. Uthi hayi ndaqhubeleka ndovana nale tshomi yam. Kwaba mnandi nje kubumnandi. And wabe eyibona into yoba asiyekanga uba zitshomi. And then nam ndabe ndingayifihli into yoba sisezitshomi. Andiphumanga kuye. Uthi ndayithatha itshomi yam ndazoyi-introduce apha endlini eboyfriendini yam uba nantsi ke itshomi yam awuzophinda undibone ndinenye itshomi kuphela kwale netshomi. So yiyeke le nto yakho yongafuni ndibe netshomi. Kuthiwa and apha accepta uboyfriend because akakwazi ukuthi into ethandwa ngumntu wakhe amthandayo naye angayithandi. Uthi unkosikayo uboyfriend and apha accept indaba yetshomi yam. Uthi sovana netshomi yam uthi ndandithe 8 months emsebenzini ndiphangela ndakhulelwa. Ndafumana umntana ndakhulelwa. Ngondikhulelweyo safast netshomi ngosikhulelweyo nje ndaba ngathi ndiyila noba ndiyamthandiswa nto nditefa kuye. Uthi itshomi yam besizitshomi ezizinkulu bendimxelela yonke into eyenzeka endlini. Uba ndixabene neboyfriend yam ndiyambalisela. Uba khona loo nto yenzekileyo ndiyambalisela. Uba siyaphuma ndiyambalisela. Uba ndithengele igift ndiyambalisela. Itshomi yam ibikwazi ukuya endlini. Bum. Sifike sihlale sonke kube mnandi neboyfriend yam naxa siphume sonke kube mnandi negirlfriend yam. But umnqa ebendingawuboni ingumnqa la xesha. Itshomi yam ibingakwazi undibalisela ngeboyfriend yayo. Bendithi xa ndibuza ibali ngeboyfriend but ndiyibona uba iyajola but ayikwazi undibalisela ngeboyfriend yayo. Xa ndiyibuza ngomjolo wayo ithi naye itshomi mna nalakhe. Bendiqale ndanobani bandohlukana naye. So kunzima mna uku-introducer i-boyfriend ezitshomini zam because kule nyanga uzokwazi le nyanga ezawo wazile. Uthi hayi ndalibamba ndagetha kutshomi yam baye noko akanokwazi nyani ke akakabikho ready. Then xa ready uzondazisa. Uthi hayi ke simane siphuma nale boyfriend yam. Simane siphuma mna ne-boyfriend yam kuphela kanye mhlawumbi nomntana. Uthi wakhula umntana uthe xena 4 years. Yakhulelwa ile girlfriend. Ngathi tshomi kumithiswe ngomphike ngoku xa bukhona moso stable ngoba ukhulelwe. Wathi yena hayi ukhona tshomi one day ndizakwazisa. But andikabikho ready because andikayazi into yethu but isikhale sile mani umithisana. Uthi wathena okay hayi ke uvana nale tshomi yakhe. Manje bevizithela endlini. Alale nolala denza sleep over utshomi apha kwatshomi. Alaliswe eromini nomntana. Njalo manje isenzeka loo nto no girl emane siya phaa kwatshomi yakhe. Uthi wabeleka utshomi nje mana ekhulelwe. Wabeleka umntana oyiboy. Wabeleka umntana oyiboy itshomi le yam. Sorry ndibinke ndaphuma. Isobebeleke lo mntana oyiboy hayi ke kwaba mnandi kwaba yibhondi. But ke ngoku utshomi akade amazisi utata omntana. Tshomi kalonto azisa utata omntana. Manje sithi hayi usanda imali wenze into ethile kuthengwa izinto igift kuthengwa into nabona ba ebethengelwe nyana umntana akasoko lo mntana uyathengelwa uyondliwe uyawulwa ngutata yakhe. But utshomi akafundi de ndimbone utata omntana. Nalapho andithanga nqa because nditheni ndilinde ixesha le-right. Uthi siyatshomana kumnandi. Uthi wakhulwa umntana uthe xena 7 utata omntana wacela umtshato kum. Uthi utshomi ndimbalisela each and every nto yonke into eyenzeka endlini ndiyambalisela. Siphumile sithengelwe igift sitye ntoni kwenzeke ntoni sixabene akalali endlini ndiyamsuspecta everything eyenzeka apha endlini. Uyayibalisela le tshomi yakhe ingafuni ukuyiveza yayo i-boyfriend. Uthi
ndimbalisele nerhali engakhange ingene enaletini. Ndithi, tshomi, yabona ke kule game kobu busuku ndinyikinyele irhali ndizama uyifaka enaletini ingangeni. Ubalisela bani itshomi yakhe? Hayi, engabi yongxabela utshomi. Utshomi uyakwazi uneskill, uyakwazi ukufika xa ngaba ndixabene neboyfriend yam, afika apha endlini athethe neboyfriend yam, indive ndithi besixabene neboyfriend yam sentweni uba singabambana ngamanqindi. But uba kwafika utshomi wathi, hayi, khomxolele mani, khanye khawuxolise okanye khawuthini, uyathoba uboyfriend abe right. Sibe right. Ndithandela loo nto itshomi yam uba at least iyazi lam limpi zalapha endlini and iyamanyelwa iboyfriend yam. Okay, kwaku uthe xana 8 umntana o7 wapropose indoda yafuna umtshato, wavuya waxelela itshomi yakhe bambothe ngamaJarimane. Itshomi siyanxibelana notshomi, siyakwazi ukubolekana impahla, like sizezatshomi, yabo. Uthi ndihamba lothenga amaJarimane, ayandikhapha intombi. Into edala uba amaJarimane ayothengwa nguye uyayicacisa nalapha kum. Uthi indodakazi Ngindodana, siyacela uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulunge isicofa subscribe button kule channel yethu uMgosi 2. Ngane zakwethu-ke lana-ke usisi uyaxwayisa ukuthi ungamthembi umngane kanjengoba indoda yakhe yamethisa umngane wakhe. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko, ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu uMgosi 2.